Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. IKaizer Chiefs yenze utshintsho ke kule game ke baphulaphula njengoba bedlala ke bedlala neqela leRichards Bay. Niyakhumbula into yokubana ke kwakukho uSibongiseni Mthethwa ekuqaleni edlala pha noMabuye kunye noNdlovu. Ngoku iKaizer Chiefs ayimsebenzisanga pha uSibongiseni Mthethwa, ifake pha uMduduzi Shabalala, yaze yatshintshula ngelihle phili yafaka pha uMfundo Vilakazi. IKaizer Chiefs ke baphulaphula ke ndiqiniseka into yokubana ke abafana abadala bahlasela pha ngoPule Mmodi kunye ke noBatman kunye noMfundo Vilakazi. Besisajongile ke baphulaphula into yokubana ke le combination izayithatha iKaizer Chiefs ke iyibeke phi kwesi siqingatha sokuqala. Into eyenzekayo ke thina ngendlela esibona ngayo kumanzi kwelabala futhi ke kuyanetha, and elabala alikho kwimeko eze right ncakasana, ngoba into eyenzekayo ibhola le ayihambi kakuhle xa ngumuntu okwazi uqwalasela. Yiyo loo nto ke singeke sikwazi ukubakhwaza kakhulu xa besenza amaphutha. Amaphutha ayenzeka, siyawabona manintsi futhi ayenzeka. Ukuqala phaa ugoalkeeper eKaizer Chiefs uBrandon Petersen, ndiqinisele iphutha lesithathu ele lenza ngoku okokuqala le season umfana omdala, andazi kwenzeka ntoni phaa kuye, ngoba laa bhola leya bekumele uba nje uvulwa ithathwa iphindisela kwelaa cala langaseleft, bekumele uba akayiqhubelanga ngasezipalini laa bhola uBrandon Petersen. Okokuqala isipidi akanaso, bekumele uba laa bhola umfana omdala uyibethe, uthe inikwa wabeqhubeleka esehla abe kude nepali, kwenzela into yokubana ke noba kwenzeka ntoni kungabi yongozi engabenza babe ke iyalida iRichards Bay. Kodwa ke walenza ke iphutha, yaskora ke Richards Bay, yabe ke iyalida. IKaizer Chiefs xa uthi uqwalasela ke mphulaphuli phaa idefender kwangeza center backs ibisebenzisa phaa kuMamelodi Sundowns. Andiyazi noPule Mmodi, uPule Mmodi uzawuphinda aqhubeleke esenza oba bunzima besebebenza edlala ngathi uyi-left back alidlale lonke lacala. Andiyazi uba kuzoqhubeka ntoni, kodwa ke uFernando da Cruz sinethemba lokubana kuza kuyitshintsha yonke ke laa nto, ngoba izongasebenzi ibe-game plan ke ye-Sundowns leya, not into yokubana aqhubeleke kwiimetshi zonke esebenzisa esa style sokudlala. Asizukumsandawo kwezinye ii-games, game negame mayibe nendlela iplanela ngayo. Lena igame idinga abe open, avule umdlalo, a-attack nje kube kanye, ayinabuzaza bungako, ayinabunzima ngakuye. Ndifuna ke baphulaphuli ke nike nitsho nanto yokubana nina niphawula phi, yeyiphi into eniyibonayo ngathi ke ingayingxaki apha ekutshintsheni kwakhe iskim seSundowns okanye ke apha ke kule metshi. Kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.